Hey guys, yo, Ruangmei tuang update tuang channel khou welcome sw e. Tau hei, sai niw zauc nim hei, India Gate tuang video zauclou puni. Ai last year 2018 khou North East tuang festival tam ga namloumei, just wondering swna, chaotic moment ga lala tuang, 4 to 6 transition period khou ni evening khou zimang kai nimei ganv ta, zing kai nimei ganv tuang video kummei thu, hei Ruangmei tuang update channel le, asei na rui kasiam pat bi zaeng khou rui, nangniw tuang support ge nai Ruangmei guay zauclou bammei hei, please subscribe swlou, subscribe swlou tho, hei ta the. Nangniw pam guay ta kan share swlou, hei Ruangmei tuang, ai hei tuang channel khou hei, Ruangmei tuang la khou rui gay hang video le ni upload swna bam de gay the, kummei the, please subscribe swlou, share swlou video tei ni na pam guay kan, aniu rui sa sai guay kha. And now start. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ, INC auditoriumꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ North East Festival ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ 2018. Enjoy ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. Let's go! I think this is वो कह रहा था कि चले जाएंगे, मैं बोला एक राउंड अभी। इसके साथ। Video zauc mulou e, thank you the daina, zauc mulou khang ta. Kumna zauc mulou the, subscribe lou khe, please subscribe lou, like lou, comment nge lou, kum tuang video next time sw tu khou mei tei ni. Kumla na, na pam guay khatni nang zauc thay guay kan share lou. Gay the, tata, next time khou zauc ni. Next time khou review khou sap la.